yang baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom dan selamat pagi. Puji Tuhan, kita dapat sekali lagi dalam renungan saluran bangkit. Sebelum kita menyanyikan lagu, mari kita berdoa terlebih dahulu. Bapa kami yang ada di syurga, Tuhan terima kasih atas pagi ini Tuhan. Engkau telah sediakan setiap kami di sini Tuhan. Biarlah kami Tuhan terbuka hati Tuhan untuk memuji, mendengar firman-Mu Tuhan. Biarlah firman-Mu menjadi panduan di dalam hidup kami dan akan menyentuh kami Tuhan supaya menjadi kehendak-Mu Tuhan. Biarlah kami hidup Tuhan dengan kasih-Mu Tuhan. Kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami telah serahkan semuanya. Amin. Mari kita menyanyikan lagu Sentuh Hatiku Tuhan. Betapa aku mencintaimu, segala yang telah terjadi tak pernah sendiri. Jadi hidup ini selalu menyertai. Betapa aku menyadari di dalam hidupku ini Kau selalu memberi jangan terbaik oleh karena Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru bagaikan
kepada saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Kita sangat bersyukur kepada Allah karena kita mempunyai kesempatan untuk merenungkan sebahagian kebenaran firman Tuhan bersama-sama pada hari ini. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, tajuk yang saya ingin bawakan untuk renungan kita pada hari ini adalah mengenai kebangkitan. Nah, hari ini petikan firman Tuhan yang saya akan petikkan pada hari ini diambil daripada 1 Korintus bab 15 ayat 40 hingga 54. 1 Korintus bab 15 ayat 40 hingga 54. Saya akan membacakannya. Ada tubuh syurgawi dan ada tubuh duniawi. Tetapi kemuliaan tubuh syurgawi lain daripada kemuliaan tubuh duniawi. Kemuliaan matahari lain daripada kemuliaan bulan, dan kemuliaan bulan lain daripada kemuliaan bintang-bintang. Dan kemuliaan bintang yang satu berbeda dengan kemuliaan bintang yang lain. Demikian pula hal dengan kebangkitan orang mati, ditaburkan dalam kebinasaan, dibangkitkan dalam ketidakbinasaan, ditaburkan dalam kehinaan, dibangkitkan dalam kemuliaan, ditaburkan dalam kelemahan, dibangkitkan dalam kekuatan. Yang ditaburkan adalah tubuh alamiah, yang dibangkitkan adalah tubuh rohaniah. Jika ada tubuh alamiah, maka ada pula tubuh rohaniah. Seperti ada tertulis, manusia pertama Adam menjadi makhluk yang hidup, tetapi Adam yang terakhir menjadi roh yang menghidupkan. Tetapi yang mula-mula datang bukanlah yang rohaniah, tetapi yang alamiah. Kemudian barulah datang yang rohaniah. Manusia pertama berasal dari debu, tanah, dan bersifat jasmani. Manusia kedua berasal dari syurga. Makhluk-makhluk alamiah sama dengan dia yang berasal dari debu tanah, dan makhluk-makhluk syurgawi sama dengan dia yang berasal dari syurga. Sama seperti kita telah memakai rupa dari yang alamiah, demikian pula kita akan memakai rupa dari syurgawi. Saudara-saudara, inilah yang hendak kukatakan kepadamu, yaitu bahawa daging dan darah tidak mendapat bahagian dalam kerajaan Allah, dan bahawa yang binasa tidak mendapat bahagian dalam apa yang tidak binasa. Sesungguhnya aku mengatakan kepadamu satu rahasia. Kita tidak akan mati semuanya, tetapi kita semua akan diubah. Dalam sekelip mata, pada waktu bunyi nafiri yang terakhir, sebab nafiri akan berbunyi, dan orang-orang mati akan dibangkitkan dalam keadaan yang tidak dapat binasa. Dan kita semua akan diubah. Kerana yang dapat binasa harus mengenakan yang tidak binasa, dan yang dapat mati harus mengenakan yang tidak dapat mati. Dan sesudah yang dapat binasa ini mengenakan yang tidak dapat binasa, dan yang dapat mati ini mengenakan yang tidak dapat mati, maka akan genaplah firman Tuhan yang tertulis, maut telah ditelan dalam kemenangan. Sebelum kita mendengarkan sebahagian perkongsian firman Tuhan pada hari ini, mari kita bersatu dalam doa. Bapa Syurgawi, kami memohon kepada Engkau Tuhan, biarkanlah Roh Kudus Engkau sendiri yang berbicara kepada kami Tuhan, yang menyiratkan, yang memberitahu, yang menjelaskan kepada kami segala rahasia-rahasia kebenaran firman Engkau Tuhan. Biarkanlah kami dapat mengerti segala kehendak Engkau Tuhan, dan mengerti segala kebenaran firman Engkau Tuhan. Tolonglah kami Tuhan, pada masa ini Tuhan, kami menyerahkan semua ini ke dalam tangan Engkau. Kami minta Engkau sendiri yang menyertai kami, memberi kami pengertian akan firman Engkau. Terpujilah nama Engkau Tuhan, dan berdoa serahkan semua ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, beberapa minggu lepas kita telah merayakan kebangkitan Tuhan Yesus dari kematian. Betul tak? Nah, saya percaya kita sudah gereja masing-masing sudah mengadakan kebangkitan Tuhan Yesus. Nah, dalam khotbah saya pada hari Minggu itu, hari Easter, saya juga menjelaskan kepada jemaat saya. Saya menjelaskan kepada mereka mengapa Tuhan Yesus harus bangkit dari kematian. Nah, kita tahu bahwa Yesus telah mengalahkan kematian, betul tak? Kita sudah tahu Yesus bangkit untuk mengalahkan kematian. Selain daripada kematian atas kematian,
Selain daripada kemenangan atas kematian, kebangkitan Tuhan juga sangat penting bagi kita sebagai orang yang percaya kepadanya, yaitu kita juga turut mengambil bahagian apa yang telah diterima Tuhan Yesus. Sebagai orang yang percaya dan berharap kepada Tuhan, kebangkitan Tuhan menunjukkan kepada kita bahawa pengharapan kita di dalamnya tidak menjadi sia-sia. Tuhan Yesus bangkit dari kematian, supaya orang yang percaya kepadanya juga turut mengambil bahagian dalam kebangkitannya. Nah, apabila Tuhan Yesus bangkit dari kematian, dia dibangkitkan dalam tubuh yang sempurna, tubuh yang tidak bercacat celah, tubuh yang tidak dapat dibinasakan, dan tubuh yang penuh dengan kekuasaan dan kemuliaan, terang kemuliaan. Di dalam 1 Korintus bab 15 ayat 40 hingga 54 tadi, Rasul Paulus menceritakan tentang tubuh syurgawi. Teks firman Tuhan yang saya sudah bacakan tadi, dia sudah memperlihatkan kepada kita bahawa bagaimana tubuh syurgawi itu. Ayat 42 hingga 44. Rasul Paulus berkata sedemikian, demikianlah pula hal dengan kebangkitan orang mati. Ditaburkan dalam kebinasaan, dibangkitkan dalam ketidakbinasaan, ditaburkan dalam kehinaan, dibangkitkan dalam kemuliaan, ditaburkan dalam kelemahan, dibangkitkan dalam kekuatan. Nah, Rasul Paulus berkata sedemikian untuk kita masuk dan menikmati kerajaan syurga. Rasul Paulus berkata bahawa kita harus mengalami suatu proses terlebih dahulu. Kita harus mengalami kematian dan kemudian dibangkitkan dari kematian. Kematian secara tubuh alamiah, tubuh yang kita ada sekarang, kita harus mengalami kematian itu. Kematian secara tubuh alamiah. Dan kemudian kita akan dibangkitkan sama seperti Tuhan Yesus dibangkitkan dalam tubuh rohania. Apabila kita dibangkitkan, kita akan dibangkitkan dalam tubuh yang sempurna. Melalui Yesus Kristus telah dibangkit dari kematian dalam tubuh yang sempurna, yang tidak bercacat celah dan penuh dengan kemuliaan. Jadi saudara-saudari, Yesus bangkit, kita juga akan bangkit. Yesus menerima tubuh yang sempurna, kita juga menerima tubuh yang sempurna. Nah, Rasul Paulus berkata bahawa untuk menikmati kerajaan syurga, kita harus memakaikan tubuh syurgawi. Kerana apa? Kerana syurga tidak akan binasa. Syurga bukanlah tempat yang penuh dengan cacat celah. Syurga adalah sebuah tempat yang penuh dengan kemuliaan Allah, kekuasaan Allah. Untuk kita menikmati kerajaan Allah, di mana setelah kita percaya dan menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat pribadi kita, kita diberikan kehormatan untuk menjadi ahli syurgawi. Untuk menikmati kerajaan syurga, kita harus memakai tubuh yang sempurna, tubuh yang tidak akan dapat dibinasakan, tubuh yang penuh dengan terang kemuliaan Allah, dan tubuh yang suci dan kudus. Jadi saudara-saudari, inilah Yesus dibangkitkan, kita juga dibangkitkan. Yesus menerima tubuh yang sempurna, kita juga menerima tubuh yang sempurna. Jadi apa yang Tuhan Yesus terima, kita juga turut mengambil bahagian apa yang telah diterimakan oleh Tuhan Yesus. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa Surgawi, terima kasih Tuhan atas kebaikan Engkau yang Tuhan nyatakan di dalam kehidupan kami Tuhan. Sehingga apa yang telah diterimakan oleh Tuhan Yesus, kami sebagai anaknya Tuhan juga layak menerima apa yang telah diterimakan oleh Tuhan Yesus. Dan Tuhan, kami bersyukur atas kebaikan Engkau di dalam kehidupan kami. Dan kami ingin memuji dan memuliakan nama Engkau selalu. Kami menyerahkan doa ini ke dalam Engkau Tuhan. Terpujilah nama Engkau. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Tuhan memberkati.